Pan leu hen, ding u chu Pathen lungset jal a, agamtheng ilhun tau jong. Manipur a pat Israel, Eretz Israel lhun tau jong. Agamtheng ilhun kal hi chu iti hinkho man a iti kivaipoh apha ham ti pa neokhat het diu apha ahi chu. Hiche hetna dinga chu khat hin pan ing katin hileng hakdama in, ipu Yaakov le a insung mite Goshen gam a che ding uva chu, ipi asei uvam tia ahile Goshen gam lut ding uva chu, itia asei chu. Vayishlach Yehuda le'eretz Goshen, Yehuda chu Goshen gam a asol e ati chu. Chazal ahung a Chazal ten ipi bol a Goshen gam a asol ham ati chu. Ipi jildoh ding um ham ati chu. Hichu Goshen a che ding ahi jeh uva chu amasapen a yeshiva tungdoh dinga che masa u hite chu, Beit Midrash toh yeshiva pa. Hia chu Juda ten ichenna mun jouse uva ihet ding u chu ipi ham tia ahile, hoilai kho hijongle iche masatna jouse a Pathen thu masat sah ngai chu. Chuchu ipu Yaakov a kona ijildoh u. Pathen thu masa lou a thil dang a imasat ahile, bracha um thei lou ahi chu. Muntina kei kachena u hi kasei a, neokhat chu ahin repeat ing katin hile. Ben Ish Chai in Parashat Meraglim a ipi asei ham tile, agamheli dinga che ho chu, nache teng uva nahiu le, nangho agam vea nache teng ule ati chu. Agam nagavet teng uva nahiu le, Dorom a napat ding u, ajole Tzafon a nachai diu ati chu. Negev lhang a napat ding u, Negev a pat a. Ajo teng le, Tzafon lang a nachai diu ati chu. Tuchung parasha hi Beit Hamikdash chungchang thu hajao ahi chu. A thilsem dan, thaomei khum sagi, maicham, sulkhan, ahilou ahile ipi ham, akbom pa na. Jouse kisem, Mishkan kisah chungchang thu ngen hintin. Hia chu Ben Ish Chai in asei chu ipi ham tile, agam veli a asol uva chu Dorom a pat ding, South lang a pat ding, ajole Tzafon a chai ding ati chu. Ipi jildoh ding um ham ati chu. Ihil nom pau chu ipi ham tia ahile, Dorom a patna ding pau chu ipi jeh ham ati chu. Ahi chu ipu ipa te ho, Ben Ish Chai in ihil nom pau chu ipu ipa te ho a kona jildoh chu. Mishkan asah uva chu, houbung pa asah uva chu, thaomei khum sagi pa chu hoilang a um ham ati chu. Thaomei khum sagi chu hoilang a um ham tia ahile, Dorom a um ahi chu. Dorom chu South lang a. Ajole sulkhan ti chu changlhang asemna pau chu Tzafon, North lang a um ahi chu. Hia chu Chazal hunga Israel gam a nache teng ule, amasapen a thaomei khum sagi umna lang South lang chu ngah uvin ati chu. Hiche chun ipi vetsah ham, thaomei khum sagi Pathen thu hing Torah vahpa vetsah ahi ati chu. Amasapen a Pathen thu hing Torah vahpa nakidei masat diu ati chu. Anina changlhang kisemna mun sulkhan chu ahi chu. Neh le chah pa nina ahi ati chu. Eiho gamtheng ihung lhun teng ule, iboinau chu neh le chah iboi masat uva, Pathen thu idon talou ahi chu. Hichu kitahlhah nau abulpi pen ahi chu. Kei katina jouse a, kapen pen jeng ahi chu, chu ho thu ahi, ahinla. Ihet ding u chu ipi ham tile, mi tamtah in amat thei jui lou chu, kalah lah le, seveite deh e ti jui u ahi chu. Kakichat deh lou pi chu, thutah kasei chu. Kadei lou chu tun jong akap u ahi chu. Mu uvin tin thutah kasei chu. Pathen thu hi chu adih tah a Pathen thu pa jil ngai chu. Jang kei ati ding ahi chu. Mi mai vet ding hilou ahi chu. Kinang mun tamtah ijumso nau tamtah um a, ijum a, sevei deh ahin. Khuti khati tamtah kaja ahi chu. Hivang ama. Aikar pa kikhia le chu maksava pa, lunggel pa, mihing jousen kadih e kiti nom ahi chu. Ahinla athupi pen a chu Pathen thu pa chu masat sah leu hen kinahna ding le kiboutomna ding khatcha umlou ahi chu. Koima se, koima lungthim a se khatcha umlou pi chu. Ama bou mihing alunggel toh kibang lou a mihing hung chon cheng ahile aloipa chu mi phalou a koi ahi chu. Ahivang aloipa in ama lunggel chu iti ahet thei ding. Koiman ahet lou ahi chu. Hia chu kasei nom pa chu ipi ham tile, Parashat Terumah toh Tetzaveh sunga jong chu ipi mu uvem tile, Bezalel toh Oholiab chu houin mun thengse dinga ngan chu thaomei khum sagi le maicham hile akbom pa hile asem dinga. Lai Chazal in ipi asei, Bezalel chu phung lah a alen pen, Yehuda phung a kiladoh ahi ati chu. Oholiab le phung lah a neo pen ahi ati chu. Torah hung a hashva ape lou pi chu. Phung som le phung ni lah a che len pen, che neo pen ti um poi, Pathen thu a kipe chu athupi ahi jeng ati chu, mi jouse Pathen thu a chanvo nei thei ati chu. Hiche hetsahna dinga chu alen pen le aneo pen a kila ahi chu. Chu het ngai, amasapen a. Abana ipi mu thei uvem tia ahile, iva kona chu, Bezalel chu khajal in athei chu, ipi bola tabang chanvo pa chu anei thei ham tia ahile, ajeh chu, apu apa ten Kiddush Hashem tamtah abol doh uve ti chu. Ipi ham Kiddush Hashem pa chu, example khat na Kiddush Hashem abol doh na la, alen pen chu apu pa chu. Yehuda in, amounu Tamar, noti sa lup pi chu lo. Noti chu hali dinga koi oi ta chu. Hali dinga koi phat ipi ti tai. Khat nun ati hiche tenggol neipa le mohor neipa chu akona nao kavop hi ti. Ama ahi het phat na ti sei. Akhen hi tat kai a, mi mei ni tei chu, kei sangin adih jo hi tei chu. Ahi chu er tho nan tia Shelah kape din kape lou jeh a, ichan abol hin adih e tei chu. Achu tshuva nei masapen Yehuda hi tei chu. Lechora question doh diu mai chu. Tshuva nei masapen iti Yehuda hi Adam Harishon jong, Eden hon a pat a Pathen in adal doh da. Tshuva nei pa nei ta chu. Kain in jong asopipa tha jou jou a ipi hai. Tshuva nei pa hi chu. Iti, Yehuda chu tshuva nei masapen hi tiu. Ama masanga Reuven um nalai chu. Reuven in apa lupna aga hei khel jeh a, aga hei mang jeh a. Ipi ti tai apan, aphosalna pa, ipi chonsetna pa chu tshuva na nei ta chu le, ibola Yehuda chungchang pa chu Yehuda in tshuva nei ati ham tei chu. Ahi chu Adam hon tshuva nei jongle individual a mi hetlou a tshuva gu a nei u hi tei chu. Ahile Yehuda chu lhangphong a kakhel e tia phongdoh masapen ama ahi tei chu. Hia chu kakhel tai tia phongdoh thei pa hi thil loupi hi ahi chu. Agu a kisel le na tshuva nei sanga chu kakhel e tia phongdoh thei teng ahile. Hichu dei um ahi chu, ama la lin ahi chu. Chu khat in tin. Hia chu ipi ti tam tia ahile het ding u chu. Yehuda a kona tshuva aloupi dan, kisihna loupi dan, a value san dan pa ijil doh tau chu khat na ahi chu. Ani na veleu hen ipi mu thei uvem tia ahile, ani na. Yehuda bana Nachshon ben Aminadav hung a, twipi keh ni hung kisu dinga chu keh ni kisu thei lou ahi chu. Ahi chu ipi jeh ham tile, Pathen in, "Chevin lang kitol uvin e," ati phat na chu, twi sunga chu koi kichom lut masapen e. Nachshon ben Aminadav, Yehuda phunga kon ahi chu. Ama kichom lut lutna chu twipi chu keh ni kisu tai ti chu. Tov, ahile, Mesirut Nefesh kijil doh ahi chu ama a kona. Kipumpi, Pathen a dinga kipumpi dan pa chu kijil doh ahi chu. Athumna, Hur ben, ipi ham, Uri ben Yehuda ti chu lou, Nachshon ben Aminadav ben Yehuda na. Achu ipi mu uvem tile, Hur jong chu bongnou lim a semthu ding uva chu ipi sei. Lou na sem thei lou diu e ti chu, phal lou hi ti chu. Chuphat na Erev Rav hon ipi bol e, songa sel u ahi chu. Achu Kiddush Hashem a thi kit ahi chu. Chazal hunga Bezalel ben Uri chu ipi bol a Mishkan sa dinga, Pathen houbuh sa dinga, Pathen in alhen ham tile. Ama tzadik na jong hina te hinla, apu apa te in, thilpha tamtah ana boldoh pau Pathen in alethuhna matana presentation dinga Bezalel chu chanvo hi chu, hitobanga chanvo lenpa chu apeh ahi ti chu. Ahile, chua kona ijil doh chu ipi ham. Mi khat in, Mesirut Nefesh anei teng ahile, aloman um teitei chu. Aga neh teitei chu. Hiche aga neh dan pang chun jole sei tiuvin. Hichu khatna hi a, abana ipi mu uvem tia ahile, ihet ding u chu, Oholiab da. Mi jousen Bezalel ben Uri chu ga kusia, tirut chapi tamtah, kei kasim doh a kalungdong ahi chu lama, ipi bola Bezalel ben Uri chungchang thu bou nasei. Oholiab ben Ahisamach hung sei tau, ipi bola Oholiab ben Ahisamach chungchang thu pa kisei talou. Bola Chazal khat chan sei talou, ama chu Dan phunga kon ahi, chu kisei jeng a dang um talou ahi chu. Achu approach khat kanei a kin chidush khat kan sei ding chu kei a kon a. A chidush pa chu ipi ham tia ahile, Oholiab ben Ahisamach chu koi phunga kon ham tile hetsah mong a Dan phunga kon ahi chu. Dan phunga hi thil ijat ham khat akhel, ijat ham khat kijil doh aum ahi chu. Ipi ham tia ahile Phesel Mika chu, Mika Phesel lim pa chu ipi ham, ahin choidoh chu amaho phung ahi chu, Dan phunga kon ahi chu. Mika kiti pa chu Dan phunga kon ahi chu. Ipi bol e, Moshe Rabbeinu in Pathen koma complain a, Ribono shel Olam iti ahile, na mipite toh genthei tah a, chehlei akivahna hijongle, Egypt miten achateu lah uva chehlei thalheng a ajah thei u ham. Ipi bol a tia ichan gei gentheina kithoh ham ti chu. Pathen in sei chu, nahet nom a ahile chapang ho chu khat galadoh in ati chu. Ama chia, aga ladoh e chu khat. An vale dei chu. Ahung le phat a ipi ti tai chu chapang chu. Ipi ti tai. Moshe Rabbeinu Yosef long la dinga aga che chu. Aumna het lou e chu, hia chu Nile vadunga um e ti het hia chu ipi ham. Thipeh khat ala a, alei sor ti ji dei chu. Ahi chu Yosef chu bongchal toh kitekah ahi chu. Bongchal hung thoudoh ne ti ahi chu. Chujeh a twi sunga chu selut ahi chu. Ahi chu tu hi Pathen in napot diu ahitai ti asei phat phat chu alhing tai. Nahung doh ana hile, kakitep nau chu asuh akichai tai. Nahung lou le, keiho kitepna kona pampet ding kahi tauve ti chu. Chuphat a chu alelhah le, athil, a coffin along pa chu hung kithol doh a chu ahin pohdoh ahi chu. Ale, achedoh jou jou a tua isei pau, chapang pa chu gache a, Moshe Rabbeinu in aselut, bongchal hung thou in kiti chu thipeh pa chu ahin kipoh ahi chu, gucha ahin kilah a, ahin kipoh ahi chu. Ahile, Moshe Rabbeinu van chunglang ni 40 le jan 40 aga um kah a. Ipi ti tam tile, ni 40 le jan 40 um kah a chu, bongnou lim pa chu. Ye, chu na. Sem dinga hung nge tau chu, khur thi ta, cha thi jo, Aharon komang la, Aharon in jo le, kei that kha kit u le. Thempu len pen khat khat chu, Pathen in ngaidam lou ding chun. Sogek in hi u hen lang, machine in bol da tau hoi de, ti chu. Hia chu ama na sem vei chu, Am Israel te hindohna dinga. Mopohna la minset la kin kithoh tang kate ti chu. Ajo aminset pa thoh ding la khohsa lou a ta chu. Panan la ahi chu. Ale ama na sei chu najite ho chaojang bilba ho gala uvin e ti chu. Ajite ho bilba chaojang la dinga gache u le. Ipi ti tai. Anumei hon ape nom talou pi chu ma. Bongnou lim sem thu houna dinga keihon kachaojang ho kabilba ho kape ding a. Hithei lou e ti chu. Chuphat a chu ipi ti tai. Amahon Egypt gam a kona ahin kilah u sana ho chu ahin kipoh uva hung pe jeng u ahi chu. Upai neilou, alelhah pei chu ama na. Chazal in asei chu ipi ham. Alah lah chun tola koi phot hen lang, ajo teng le seplut le. Doipa chun tha neilou ding ati chu. Amaho khut na alah a direct a selut pa chu doi a bum u le. Hat pei chu. Chuva chu, tua isei chapang pa chu hung a ipi ham. Bongchal hung thou in ti chu selut ahi chu. Aselut le, ipi ham, sana lim pa chu bongnou hung kisuh hi ti chu. Akhuti le, Dan phunga kona ijildoh khat u chu. Yehuda phunga kona chu Mesirut Nefesh ijildoh chu. Yehuda hi a, Nachshon ben Aminadav hi a, Hur hi a. Chuho jouse Mesirut Nefesh a chu Bezalel chu Pathen in Mishkan sa dinga ahendoh ahi chu. Ahinla Dan phunga kona ipi ijildoh lou umlou pi a. Ijildoh thei sunsun ding u chu, bongnou lim hung kipatna chu amaho a kon e ti chu jildoh thei chu. Adang umlou ahi chu. Hichu chu, a question pa. A answer chu ipi ham tile ihet ding u chu, a answer pa soi tan ngai tung. Hidu sa chu me kati kin nong. A answer pa chu ipi ham tile, Pathen houbung sahna dinga, Pathen natohna ding le kipehdohna dinga, napu napa te tzadik ahi khalkhal ngailou ahi chu. Avera bol, chonset bol, milim semthu na ho jong chu Pathen houin sa pang thei chu. Koi a kona kijil ahi chu chu. Oholiab ben Ahisamach a kona kijil ahi chu. Chu chu hia chu, chu kipa chu kin kahap be chu. Akidus pan e. Hia chu, Chazal in Rav tan pi sei ve, Bezalel ben Uri chu ipi ham, ben Hur chu, ikhat na kon apa te, pu pa te thilpha bol. Apu apa te thilpha bol um hijongle. Eima iphat photna ikiham bol ahile, ipi ham, iva kona chu, abulpa kipan thei chu, Pathen houin pa chu sah thei chu. Hia chu, chapang ni kinel hona khat hunga, kei kapupa Khoje mi Lublin hi tei chu. Nang napu ipi ong Rav meimei, kei kapupa Khoje hi tei chu. Chapang chu mi cheder a Torah ahin sim u chu ahung lhun a, amit hin kithei chu, apupa in ibola nakap ham ti chu, kaloipan kei kapu Khoje mi Lublin Rav len tah ahin, nang pu imacha ipoi Rav meimei ahi ti chu la tile. O, nache kit ding le, naloipa koma itin sei ti chu. Napupa chu Khoje mi Lublin ahin la ama. Lhanmol langa um ahitai ti chu. Atoh be ding um tapoi ti chu. Kei kapu le hing nalai in akiham bol le, napu akhal thei hi tin kasei in ti chu. Ahi chu chu nei, ahing nalai hon, chanvo kinei thei nalai, sangtah pha thei chu. Ahinla, athiso le ipi bol ta ding, bol ding nei talou chu. Ahile. Kuzari hunga, Sefer Kuzari. Ipi asei em ti ahile. Koi hile Israel gam a kivui a chu. Ipi ti ahi. Maicham muna kivui toh thakhat ahi ti chu, maicham noiya kivui toh thakhat ahi ti. Maicham chu ana toh ipi ham ti chu kholin lang hile chun. Maicham chun mihing in chonset abol a, suhkhel anei teng ahile, hunga, pumgo thilto hung to teng ahile, Pathen in achonsetna pa ngaidam ahi chu. Chubanga chu Israel gam a kivui chu chonset Pathen in angaidamna khat ahi chu. Mala lentah ahi chu. Langkhat langa kitubona pi sei. Koi hile Israel gam sunga kal li sunga chu Olam Haba chanvou nei tai ti chu mi jouse hunga kichom lut u ahi chu. Ha, Israel a kal li sun le chanvou kinei tai. Hichun Torah kipe hih jongle chun Olam Haba namu ding ahitai ti chu. Taut ahi chu. Taut gedola ahi chu. Ipi bol in e. Israel gam a nachen a kal li nasun man a chu Ben Olam Haba nahi ding. Nakhon, dih ahi chu ahinla. Al pi halakha. Torah dungjuiya kal nasun le bou ahi chu. Torah dungjuiya kal nasun lou le ma. Chua koi hung e Rabbi Hezkel Halberstam in chan chunga ipi sei. Hiti hi a chu akheinu iloi tho akhel tamtah um e ti chu. Ipi sei ve. Israel gam a chen u chu mitzvah len pen in nakhon dih ahi chu. Mitzvah lentah ahi chu. Ahinla, agam a nachen a kal li nasun a nahile, Ben Olam Haba nahi tai chun. Agam nalut kal se chu, Torah le mitzvot jui hijongle chun, Olam Haba namu ding ahitai ti, taut, akhel e ti chu. Ibola akhel ham, ajeh chu ipi ham tile, Israel gam chu Pathen in Moshe Rabbeinu in agam nalhun diu ahin, agam nalhun teng le agam a nacheng masate chondan jui hiuvin, ipi jeh ham tile, Jonthang hoi abol u Pathen lungdeilou lam a chon jeh a agam in alodoh ahi tia ahile nang nung agam a nachen a chu Olam Haba namu ding, Gehinnom nahi jo ahi chu. Ipi jeh ham, agam a na um a noptah a nakichep a nahile, hoilai Pathen lunglhai ding gamtheng hi chule asubuh dinga koni hung kou ula. Kichi jouse, kidang ahi chu, khatuna la vel tile, bilba ba lou ahi. Hilou ham, pasal hi a, ani phua bilba ba um ngai ta. Ana akoa ba jong um ta, amit kikah a ba, alei a ba jong um ta, hoi. Hoilang jong kahet lou ahi chu. Hoitah a ivet kit na hile, gal a pat a khatuna ding hita hung kijot ivet le kate foreigner ijat ham khat kimu ji ahi chu. Hoilai kona South Korea pat a hung ji. Asam u lang chom, color chom, akang loi, aheng loi, green loi, um u ne nam. Ivet le hoilang foreign mi hung ham ti. Iga nailut le, Bnei Menashe ho hi ding. Ahile Bnei Menashe ho ham ta hoitah a ivet kit le, Korean toh kilou kit. Kahet thei lou ahi chu. Ahivanga aboi chu Korean ho chu sang u ahi chu. Bnei Menashe ho tobanga nim lou pi chu. Mi copy dan jong het ngai pi copy ngal ngal le. Mi copy jong kihelou hela mi umchan kicopy kiti chu. Mi ngol khon tia ahi, anga kin kasei ding chu. Pathen in, nangma ho hi vannoi leiset mihingte lah a kona keima nam thengte dinga kakilhendoh nahi tauve tia. Vannoi mihing nation hijat um a. Hiche ho loi lah a kona Pathen in nam theng khat a eilheng a, Gentile chepchan lou khat umchan copy thei kiti chu ibola agam hung ham kei kamat lou ahi chu. Nathim am? Hilai muna hi Judah hi kigo tan. Piyot ihoi ding le langa hoi ding ahi chu. Ma langa hoilou ding. Inung langa hoilou ding ahi chu. Aside na hoi ding ahi chu. Halakha dungjui a chon ngai chu. Hiche tobang mi ho chu Torah in aseisa ahita chu. Navamang nau gam a kona nahung kile kit teng ule chu Manipur a pat nahung kile teng ule. Napu napa teu chondan chu jui uvin lang hiuvin. Hitia chu naum le napu Jacob gou nalo diu ve, achalta Yaakov, nachalat Yaakov avicha. Napu Jacob gou pa nalo ding u hite chu. Pu Jacob gou lona dinga chu chondan dungjui a halakha le mitzvah dungjui a, halakha le malakha dungjui a, Torah dungjui a hinkho man kigot ngai. Akhuti lou ahile. Gaosapna tin teng in nung a jui ding ati chu. Tun jong ve teng u, ichenna jouse uva, mi musit chang. Ahivanga ipi ham, sakho kipe ho chu, min angai angailut kit ahi chu. Khatvei a khat hunga mi khat question hung doh ahi chu. Iti ahile, chapang khat seidan kate, akhu jong. Tam ahi ta chu. Avo uva hospital hung um ahi chu. Iti dan ham ti chu. Nahet dinga chu, hoitah in ngai ne kati chu. Mi chom hi chu gam chom a pat a, eidoh ahi chu, research bol ahi chu. Nahet dinga chu, Bnei Menashe te kiti chu, Israel gam hi mixed diversity hi ahi chu. Kol toh, kol ho jong hung chenglut ding, Bnei Israel ho, lou ham. Mivom ho Ethiopian a pat na cheng hung ding. Bnei Manasseh te jong, Kaifeng Jews jong hung ding. Japan a pat na hung ding, America pa, ahivanga Israel kisoh kei vang, ilim u chom gam ahi ta chu. Imelput u khat cha kibang um talou ahi chu. Ahile, ilim u kibang ta iti nation khat hi, vannoi melhoi neo sinan polut ding ati la, jeh hung khat hilou ding ham kati ahi chu. Ahoina la na. Ahile, ihung lhung cha ve. Agampa chu ipi ti hinkho man ding ham ti chu. Lim kibang lou ngen hung kihung ahi ta a, chu ho jong chu nalukhuh naladoh teng le Thailand di toh nakikhehna umlou pi chu. Natalit naladoh teng le Thailand di toh nakikhehna umlou ahi chu. Ipi chun na Juda hina pa chu hokha pe approve a pe am te nalu chunga lukhuh nakoi teng ahi chu. Hichu naladoh teng le khat ni nadeng jong le Jews mi vo avo hita lou pi chu. Gentile vo avo ahi chu. Pasut hi ahi chu. Ipi jeh inem, nahung kona nami hina kihet tang. Koi nahi ham. Gampam a um uva chu Pathen koma tao Jesu. Thil chi thum, mitlhi long louvin akimu poi ti chu. Eretz Israel gam, Torah toh Olam Haba pa. Tun, Israel gam hung na dinga sun a jan a tao, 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 tao a hung lhung um a. Sa sel thum choi thim jeh a hung lhung um intin. Cha om thip jeh a hung lhung jong um intin. Amuhna jeh a hung lut jong um intin. Mi jouse lut u kibang lou ahi chu. Ahinla, ihet ding u chu ipi ham tile. Kitah tah hoitah a mitlhi longa Pathen koma tao a hung a chu kikhahna ahi chu. Hiche ho chu ahung lhun lou um ahi chu. Ahin, hoitah in veuvin lang hileu chun, chua chun, ahung lhun lou um e katina pa chun, ahung lhung ta chu. Agam theng hung lhung ta thum lah a khat ijo pan u chu. Agam ilhun tau chu. Anina Torah hi nalai chu. Torah pa la ipi lo diu ta. Kei chu kasei teng le, anum anum jo ahi chu. Ka drasha pa ipi jeh inem. Kfar Chassidim a mi hila kati a pat na. Chapang 24 lang Torah jil dinga hung doh. Adeh le akhen a chu koi ham. Eiho sung veve hi ahi chu. Pathen thu kideh ngei am? Kideh ngei lou ahi chu. Anu u le jat a ve sa ma hon jong. Ne nam. Kicha hilou ahi chu. Ahin akidei pa chu ipi ham. Hinkho dihtah pa mang kigo tang agam thenga. Ihung kitep nau chu gampam a chu keiho hun chan a, nangho hun a um mai thei form ki fill up ahi chu, ibola agam nalut nom ham ti exam tabang a. Akijih chu ipi ham, kapu kapa gam hin, napu napa gam, napu napa te Abraham Isaac nang namin Thangboi Mangboi iti, giur nailou a kapu kapa gam nati thei khat na, ahinla isei thei nau khat um ahi chu hilou ham. Ani na ipi ham, halakha toh Torah toh mitzvot toh kitoh kachon nom a kahung e. Hung lhung ta, achapan Torah jil a block um kit ahi chu. Ma chu Torah ham, Pathen thu ham. Hichu Pathen thu kiti ham. Pathen thu hilou pi chu. Gemara ma, "Al tifge'u bimeshechai," ka thaonu te ho sukha hih in ati chu. Koi ham Pathen thaonu a chu, elu tinokot shel bet rabban, Torah jil ho ahi ve ati chu. Torah jil ho nasukha teng ule, nachung uva action kila ding, hoilai kijil doh e. Sinai mol a Torah ahung kipeh a chu Pathen in, ipi asei ham tia ahile, iti asei chu. Sinai mol a Torah ahung kipeh a chu Pathen in iti asei. Amol chu fencing kai uvin. Ipi jeh ham itile, mihem hile, gancha hile, a fencing hin pal keh keh a thi ding ati chu. Mol kiti chu ipi ham, tzadikim ho Torah a, Pathen thu a kiti ho, mol sang toh kitekah ahi chu. Masechet Chagiga daf Yud Alef na ven lang, Maharsha toh vele chun. Tia chu sei chu. Ati ta, mol sang kiti chu Torah jil ho ahi ve ati chu, tzadikim ho. Ka Torah kiti ho chu nasuhkhah lou ding fencing kai uvin ati chu. Fencing nakai lou nasuhkhah ni ni ule nachung uva thina lhung ding ati chu. Pathen in koima dep lou ti chu. Ihet ding u. Hia chu ipi ham, Torah kiti ho chu suhkhah phal lou ahi chu. Ahinla, Torah jong, kei kahet lou chu in langa, ken kata phone in bol sot ta chu kum sin. Ipi Torah najil ham ati chu. Ipi Torah kati nang jil hi mi a toh kibang poi ti. Kei jil chu ipi ham kahet na Torah thah um ham kati chu. Kei la thah khat ngen ham kati ati chu. E ding chu, ipi ham tia ahile. Torah iti teng le ajil ding dan kasei ding chu. כל האומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום מובטח לו שהוא בן עולם הבא, ati chu. Masechet Berachot ahi chu. Hilou ham. Koi hile תהילה לדוד thum vei sei a chu nikhat na עולם הבא mu ding ati chu. Rega khu ngai te, enjoy sei chu ipi ham. Eretz Israel mitlhi longa mu ding. Ani na ipi ham. Torah pao mitlhi longa mu ding ahi chu. Torah na jil a nom tah na jil thei le Torah dihtah hilou te. Na deh u ma na khen um te Torah dihtah ahi chu. Na nu nang na kha mai thei, na pa nang na kha mai thei. Na sopi te nang na block mai thei, vang a cha khu na chu na bol tei tei le, Torah dihtah ahi chu. Hinla, cha chun mari, susau dang katin, aban pa chung katin hile. עולם הבא la, עולם הבא ang genthei tah mu ding ati chu. Ahile עולם הבא pa chu genthei tah na mu ding ahi ahile. Ti, Masechet Berachot toh, kamat tu thei lou, hichu Masechet Berachot in ipi asei. כל האומר תהילה לדוד שלוש פעמים ביום, thum vei תהילה לדוד אשרי יושבי ביתך chu, Psalm 147 pa chu, thum vei na sei le, עולם הבא na ngah ahi ati chu. Thum vei bou jong, עולם הבא chu 10 vei jong sei te, 100 vei jong sei te, nikhat na, ha lou ahi chu. Ahile, עולם הבא chu bei te khen a kimu chu le, kitoh talou ahi chu. Kikal ahi chu, athu pa chu. Gemara le Gemara kitat tu ahi chu. Kitat tu lou ahi chu. Hoitah in ve uvin lang hileu chun. אשרי יושבי ביתך. ביתך chu ipi ham. אשרי יושבי ביתך koi hile Pathen in a tou jing a ta nunnom hi. Pathen in ti chu. Hilai super cell ho khu hilou ahi chu. Hilai a shiur hung ngai ho. Beit Midrash a tou ho, yeshiva a tou ho, kollel a tou ho. Hiche ho chu ahi chu. אשרי יושבי ביתך, Pathen in a tou ho chu nunnom ahi ati chu. Hiche chu kipan pei ti chu na het masat ngai chu. עולם הבא na mu na ding a. Hiche chu thum vei na sei a na mat nai lou ahi chu. A problem pa het thei vang. Thum vei sei a thum vei. Ipi, ahi chu, Aleph Bet na kichi su ahi chu. Ti suh a, ven lang hile chun. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון ti chu pen. Ipi sei, ama na khut alhang in ahing thei jouse chu. Ama hina toh toh aneh le achah ding ape ati chu. Torah na jil tai masapen a, אשרי יושבי ביתך nahi ding, בית כנסת, yeshiva na kai phot ding, avrek nahi kigot ngai, Torah na kidei kigot ngai. Mi hung dei chu. Torah na jil le neh le chah hoilai na mu ding ti chu. Tulai chilanga Tzafon langa dim ahi chu tabang sei a. Keiho lang ichom hite lou pi chu langkhat lang sei jong le. Eimi te hi nai chu. Torah na tapa na jil sah le ipi ham mi soh ding nam ti chu. CNC jil sah an. Electronic jil sah an. Hilai chu. Amasapen אשרי יושבי ביתך hi. Pathen chu ahet phot ding ahi chu. Hia chu Solomon lengpan chu. חנוך את הנער על פי דרכו, chapang chu ahina ding toh hil in ati ateng lou, aheimil lou ding ati chu ipi ham. Pathen thu hi ti chu. Akhangdon a pat a Pathen thu nahetsah ding, Pathen ahet jou teng le doctor hita ta khoh lou ahi chu. Engineering hita ve ta khoh lou ahi chu, nga. Engineering a na kipat cha lukhuh alen mang le, עולם הבא nei lou chu ipi cha la, ma. Ipi ham a value um lou ahi chu, a chu Pathen he masa ding kati ti jeng ahi chu. Kasei le, ipi ham. CNC a dei ati chu, kadei hilou ahi chu. Kasei chu, כל הכבוד לכם CNC jil tang u khoh lou ahi chu. Engineering hi tang u. Ihi thei ahile, Prime Minister jong hithei khoh lou, hitang u khoh lou ahi chu. Thupi hilou ahi chu. President hi nom pang, exam bol thei tin tin President hithei ta khoh lou ahi chu. Ahinla, Prime Minister, President, CNC lang engineer, doctor nahi man Pathen hen ti chu ahi chu. Pathen thu a chu kidei khon in chu jou teng le. Leiset thil pa chu boipin. Chu hoilai ijil uve, Aleph Bet na. Aleph אשרי יושבי ביתך, Torah pa masat ngai chu. Abana phei, Torah na jil le neh le chah hoilai na mu ding. Sang ken nang, athum dan chu. Government a ijat kamu. Masanga 800 kamu. An suhlha kit uva 340 la bep hi ta chu. 341 na namu a Torah na jil ngam a מסירות נפש ahi chu. 300 chu ipi hi u jong le kajil thotho ding chu. Ajil ding hon ajil thotho ding chu ipi jeh ham. David lengpan, Ribono shel Olam Pathen. Koi hile, sana le dangka sanga manlu jo le mantam jo chu. Sang Rabbi Ode. Amanlu jo chu ipi ham. Pathen thu in hi ti chu. Ale, Pathen thu in chu sana dangka sanga manlu jo hi nahetna nahile ipi bola thil dang toh na lheh kigot ham. Thil dang toh lheh thei kiti chu Pathen thu sunga lut poi tina ahi chu. Craft pan thu craft mina sang gam le le. Torah na sei chu, Pathen thu in kiti chu khoiju le bongnoi banga lhung ahi ti chu, atui dan chu. Khoiju le bongnoi banga lhung ahi ahile, eiho vang chu khoiju kila aju bou ahi chu. Hilou. Ana het ding chu. Khoiju le bongnoi banga lhung ahi ti chu. Ahile, khoiju le bongnoi banga Pathen thu in chu lhung ahi ding ahile, iti dan a adu lou um thei ham ti. Koi tabang chun adu lou ham ti chu. Khoiju le bongnoi chu atui mo e ti ding umlou, adu soh kei chu. Adu thei lou chu tabang adam lou ho chu. Natna nei hon adu thei lou chu. Tabang chana chu Pathen thu hi ngainom lou, Pathen thu hi ding banga ngai thei lou chu lhagao dam lou chu. Tikkun a kibol ngai chu. Hia chu, i het ding u chu ipi ham ti ahile. Enjoy sei pau chu, Torah na jil a ipi na neh ding ham ti chu. Kei ka lhun a pat a ka jil a ipi ka neh ong. Pathen in eivah chu la. Het ding a chu, pote ke de de kha umas bel ko khai ra chan hing thei jouse neh. Si mi jeng jong Pathen in neh le chah ape le ama dan thu pia kipe chu ana ngolsah lou hel ti chu na het ngai chu. Hiche emunah pa chu na nei a, hahsa jong le Torah na kidei teng le. Na neh na chah hoilai hung kon ding, sum le pai umlou, Torah bou na kidei a, sum le pai umlou a, ipi na ti ding ati jou nunga pan hoi ta la, pote ke de de kha Pathen in neh le chah Pathen a kon ahi ti chu. Apom thei teng le, olam haba ma adi hi ahi chu. Ichi lou in chun olam haba mu hi ve ta nom ta a. Anop teng le min langa hon sei, ei, ama sei jong adih e ta langa lhai ding. Langa sei langa jong adih e ta lhai le le o chu, ben olam haba hi lou ahi chu. Ahinla, Pathen in Am Israel jouse chu chanvo pe nom ahi chu. Am Israel Aravim je le je te ahi chu. Khat le khat, khat le khat mopo tona kinei toi a chu, i het ding u chu ipi ham ti ahile. Torah jil lou ho la, olam haba hoilai kilah diu ta. Ben Israel pi sei, Tal Torah mechaye hametim ti chu. Torah daitu in mithi ho thodoh ding ti chu. Ajil lou ho la, ipi na tho ding ta. Atho ding um talou ahi chu. Achu Ben Israel pi sei. Numei ho la, Torah jil dinga mitzvah amu lou hin. Torah jil dinga mitzvah numei ho la mu lou ahile. Numei ho jil ding kitho ding tan ti chu. Ahin thakpa chu ipi ham tile, ajite ho, achate ho, Torah jil a sol jal a chu, amahon jong chanvo nei ding, hiche pa chun athodoh ding ati chu. Ahile, achate Torah jil talou. Ana nai chu tu khang. Bnei Menashe te, Tzafon, Darom, Kiryat Arba, South, East, West, North, South, West. Apa thi acha Kaddish sei dinga houin a kimu lou ding mai ta chu. Hichu chu nai kilodoh. Kum 2007 val ving veng i vamang jou nung uva, i lim u kikhel ta. Agam theng i hung lhun uva ahile. Mipa khat in acha, kum jat an vah le tan. Athi jou nunga apa dinga Kaddish sei jong kihol mo lou ahi chu. Khotin a um ahi ta chu. Ipi ti um, ipi ti ta. Ahi chu i kalson u dihlou ahi chu. I kalson u dihlou pa phei. Sum a i ngol masat ji uva. Chaten jong Pathen thu sangin sum aloupi joi ti mudoh ahi chu. Hiche ho tabang ho chu achate Kaddish sei ding um talou ahi chu. Ahile hahsa le jongle. Nang iti dan a chate Talmud Torah nasol. Ibol yeshiva nasol. Ti Pathen thu e ta, hoitah a napang kit kit ho chu. Achate ho tuni nikho a shiur pia ti ta. Khatvei dero hung tang o, shiur hung ngai tang o, thum dan. Kei shiur kapeh talou pi jo. Katouna kakitou a, avrek mo shiur peh kangai. Baruch Hashem. Chapang ho la. Yeshiva lut ding le, yeshiva mei mei talou. Yerushalayim Bnei Brak la, in ga het hoi talou. Interview a, lut ngai nei ta chu. Chu tabang chu chapang semdoh kigot ngai chu. Rav Oleh Khadash kei vin ni heng tete vin ti hoi talou pi chu. Totak, Gemara book apoh ding u. Tat, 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 question. Chi dungjuia chu, ala ding, ala lou ding hon. Interview bol u ahi chu. Hichi tabang chu chapang semdoh kigot ngai chu. Chu tabang chu semdoh thei teng le kum sot talou ding chu kamit na kan mu ding chu. Imit uva imu ding u chu. Ilah uva Rav lentah hung umdoh ding tai ti chu mu ngai chu. Chu het ngai chu. Ahinla, minu mipa te jeng in jong chate Torah jil ding lai ikha thei uva ahile, hoilai a ba imit so ta ding u. Mit sona ding umlou ahi chu. Take, tuma kati ahi chu. Khulanga, lamkai ho koma. Thil kathum ni bou in chila khat in seng kati na. Chapang Torah jil ho in sukha tahih uvin kati. Kathoh thei talou chu. 2014 a pat na, kikha, kiblock, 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 kiblock. 2022 kilhung ahi ta chu. Ma! Ibola mi aliyah kibol. Torah jil dinga. Torah le mitzvot akiti le kol hakavod lashem toda rabba. Ibola Torah najil le, nang mi deh, Torah najil le, na inko hiti ding, hiti ding, ma. Pathen thu hoilai um la. Pathen igin lou dan chu hei, kei ti a chu kei kasei chu, ngampi la kasei chu, kabil tah min jong sei chu ipi ham. Pathen le Pathen chu puisa atang bou te um ngam nalai chu. Kon apui u chu, tua ti vai nung kon napui u ham. Kon pui ham. Amasapen a Pathen ahi ti het ngai chu. Hiti nei thei lou chu, apikoros ahi chu. Pathen pom lou ahi chu. Ipi jeh ham. Hiti tabang lunggel inei na lam uva chu lamkai ho kisuhset u ahi chu, amipi ho mai phavet jeh jong ahi chu, chu het ngai chu. Kitah kigot ngai chu. Ipi jeh ham. Khonunung teng le Masechet Avodah Zarah, Masechet Sukkah, khonunung teng le. Khonunung teng le ipi ti ding ham, Pathen in, vannoi mihem ten, Ribono shel Olam, van le leiset sem Pakai Pathen. Keiho jong chanvou neipeuvin nang hilou sin ibola, phat neipeuvin keiho kakisem phat ding lou. Kapeh uva phat kichai ta chule ti chu. Ahile themgao khat beh lou le Pathen thu hil thei ding khat beh neipe ta, kapeh u chula nalah lou pi uva ti chu. Kan chon apo ahinla. Neipeh nga nga le lamkai, neipeh ta ngo te lamkai kapeh u chule e. Koi lamkai ham, Bilam. Bilam kanpeh uve ti. Gentile hon pi. Ibola Bilam neipeh u la. Mose neipeh ta ngo keiho jong. Kaphat hih diu vang ti dih chu la. Mose neipeh leu chun keiho kachih diu, kaphat diu ahi ti chu. Ahile Bilam neipeh jeh a ipuiset u ta chu la ti chu. Pathen in ipi adonbut nei, nahet ding u chu amipi toh kitoh a lamkai kapeh ahi ti chu. Khankhat teng lamkai ho ngoh hitang, amipite phat lou jeh ahi chu. Hichu ithei chu. Hia chu, ihet ding u chu ipi ham itile, Pathen thu kiti kideh ngai lou ahi chu. Achu ken kasei chu ipi ham. Khonung teng le, kum 120 jou teng le. Example ahi chu. Kum 120 jou teng le, mi jouse Pathen in achung thu achan ding, achanvou pa apeh ding ahi chu. Hiche nikho chu ahung lhun teng ngai le hoitah in ngai tang u. Hiche nikho chu ahung lhun teng le, ilamkai ho jong, sevei ho jong, aloman anapeh ding ahi chu. Bnei Menashe te anapui jeh a aloman apeh ding ahi chu. Ahivanga Bil Baba ho jeh in loman mu hih ve chu, ama mu kikat ding ahi chu. Ahile Bil Baba ho jeh a, ama mu kikat ding ahi chu, tabang mi ibola nanapui, ibola tabang nanapui kiti ding ahi chu. Koi tabang jeh a chu loman anamu diu ham. Ablok u Torah jil a lheidoh ho jeh a loman anamu diu ahi chu. Bas, chuvang, kol hakavod lachem tabang Torah jil Petah Tikva nasol u na, Bnei Brak a Torah jil ijat naboldoh u na, Sderot a Torah jil ijat um na, hiche ho toh ga vang kapeh diu nahi. Kei ong, ken kasei hilou ahi chu. Pathen thu hin ahi chu. Ahi chu, mihem khat mitzvah naboldoh sah na hile, ipi ham. Ama mihem khat nasemdoh a, athum dan chu, Rav Lentah hung hitai le, ama mitzvah bol leu chu nanga hi ahi chu. Chubang chan a chu, ase khat naboldoh sah na hile, ase boldoh jouse nanga hi ding ahi chu. Hia chu olam haba totna hilou ahi chu. Achu kasei sei jeng ahi chu. Katina jouse a. Koi tabang chu ham, ilamkai ho sevei te sumin sia, akoma mai kahol ho ahi chu. Kei lou pi chu, amahon kei itina ve atau ken, amin sin diu kabol lou. Adarabah mi jousen, Sderot a pat a chapang Torah jil hijat um mi jousen apachat u ahi chu. Avang khat nau ahi chu. Ahinla itabang mi ham, sevei sumin sia chu, Facebook a kichem a man theilou seisei ho, mi gih gih ho. Sei katin hileng. Manipur ka um a, kami thana von jong kan kipuh lou hoitah na kap u chu na. Manipur ka um a kahung, kami thana von jong, mi thana von jong kanei kan kipuh lou hin kichih thei uvin ti ho chu, chu sevei susia. Tuma sevei min iti sih no. Thum dan chu Facebook ve kha ho, WhatsApp ve ho ken kanei lou, pi choi vanga, anei ho an ve leu hen pi hai. Sopite ho, mi jouse Israel gam a che thei manin nang jong ache dingin kigel hi nasim kha diu chu na. Hilou ham. Sevei deh kiti chu kinem hih uvin, van navet le sang ding, lei navet le nem ding, ahivanga ama chu sevei mi hilou, kangai lou e ti hilou, ahivanga ichan a suhmin sih no. Chutabang chu hichu sevei sumin sia. Thu hi dihtah a chu kigot ngai chu. Mi ngailutna ahile amalang pa semtup kigot, amitmo na um le pho ngai chu. Lamkai pu lamkai te ho nahinau hi, hiche nabol hi adih poi ta pho thei ngai chu. Asei jouse ken, ken, ken ti ahile ipi ham. Lamka langa Kampu Gangte hon aja behseh, acha khut jongle adik hi ati tabang chu ithei lou chu. Pathen thu hing um hintin, Pathen thu hing chu adih tah a najui lou a nahile, hithei lou ahi chu. Reward and punishment um ahi chu. Pathen gin ngai chu. Hia chu ipi mu uvam ti ahile. Lamkai ho kangailu e ti ho chun, Torah ahat dia kidih ding, mitzvot bol ding, i Torah sim pam ho dinga suhtheng peh ding, Tehillim sim peh ding chu mi ngailu e chu. Phone a mi suh gih tou gih tho a, savei mina suh pen tou pen tho, chu mi ngailu hilou piu chu nahet ding u. Thilpha atohdoh ding umlou ding, thilse, imacha boldoh ding umlou pi chu. Hia chu, chaina lang hin mano ta ding kati, kipana lai hin. Hia ding chu. Mihem Ashrei Yosef Veitecha iti pau neo khat sei le khan David lengpan, ipi sei em ti ahile. Sam lekhabu sunga, Achat sha'alti me'et Hashem, Pathen koma thil khat kathum e ti chu. Shiviti bebeit Hashem kol yemei chayai, Pathen insunga katou jing na dingin Pathen koma katao jing e ti chu. David lengpa isap teu, sum le pai kivat lou, sana dangka kivat lou, ji jong 18 chan anei thei, boi lou ahi chu. Hausatna la kivat lou, kavod, honor la kivat lou hilou ham. Thil jouse anei chu. Eivanga, chuho jouse jou nunga chu, kahinkho lungkei a achat sha'alti, Pathen koma khat bou kathum e, na insunga katou jing ding kathum e. Ipi insung ham? Yeshiva ahi chu. Beit Midrash a, Torah jilna insunga katou jing ding kathum e, ti ahi chu. David lengpan chilanga aleng hina pa ima se lou pi chu. Asana dangka ima gel lou pi chu. Pathen in a sun a jan a tou ding pa chu chu, kahinkho lungkei a kathum ahi ti ahi chu. Eihon sei le hen, anei jou lou jeh ti thei chu. Ahile David lengpa hita a chu, koima sei ding umlou ahi chu. Hijat jouse anei jou nunga chu ima hipoi, Pathen thu bou hi aloupi ti asei thei ta ahile chu adih ahi ti het ngai. Abana Solomon lengpa hung a ipi sei Solomon lengpan. Solomon lengpa hung a ipi sei. Tasei kei le chu. Chihna bulpi kipatna chu Pathen gin ahi ti chu. Pathen nagin le chihna chu vadai nanei tei ding chu. Sum le pai a ngol kiti chun chihna mo mu lou ahi chu. Ihet ding u. Ahi chu Mesilat Yesharim hi a, Chazal jong hi a. Chava pa mihing in anei dan chu 100 nei pan 200 adei, 200 dei pan 300 anei, 300 dei pan 1000, 1000. Mihing athi toh kah a athi teng le alunga atup pa keh khat jong amu hih e ti chu. Hia chu ahung pen teng le akhut asip in, ipi ham, vannoi pumpi kei a ahi ti, akhut sipsa hung pen hi ti chu. Athi teng le akhut alhan khat cha kakipohlut ding um hih e ti chu. Chazal in eihil tavai hon avel avel a eibol eibol ipi ti ding la. Nakhon hung dei chu agam thenga. Tin tia sei chu. Na umnau gam a konin nahin pui uving katin agam thenga nahung lhung tauve. Tun agam theng nahung lhun tauva nahile. Torah kidei uvin kati nahiuvin Torah la nakidei tapouvin. Torah nakidei talou le, Olam Haba namu nathei diu lampi khat gongin kate. Nachateu Torah jilin solin ti ahi chu. Nachateu Torah jal a chu, ahi chu, Bara mizaket Abba chapan apa alhatdoh e ti chu. Hichea kona chu Olam Haba namu theina dingin nacha chu Torah jilin solin ti ahi chu. Tov, sol nom talou. Akhuti a nasol nom talou le, chapang dang Torah jil ho beh chu kithopi ne, Truma pi ne, Yeshiva. Lo. Na an toh ta chu. Na an toh a, ipi ham. Khuti le Manipur a hol nalhut toh, nagotui sem toh, nagenthei behseh ne ti chu. Hilai a hin, Imphal a nakonsah ang katin, masgan noiya, hilou ham, air condition noiya na natoh ding, lhakhat na 5000, najinun 5000 lo ding 10000, khulanga chu ijat ta lakh 2 ahi ta chu hilou ham, atam dan chu na. 10000 lo hon hinla, hinla, nalo hon hi soma khat pen chu, pe nom nailou ahi chu. Soma khat. Ape nom lou ahi chu. Tua Purim hung hung ta, example. Purim a nakiman tale, machatzit hashekel chu kholin a Torah jil ho pen te. Ahi chu ipi jeh ham. Nachonsetna pa kingaidam thumna dinga chu. Torah jil ho pia phai chu. Ipi bol tai, akhol kit na Manipur a thot kit na, Manipur a sopipan Jesu mina amen tia neh kit ahi chu. Ipi aphatchom ham kei kahet lou ahi chu. Ipi bol le, ipi matara chilai hung kihung ham. Na inkote na thot nom le, na sum a kon in la nang thot tang. Ahinla chilanga thil atheng dinga mitzvah kibolna thenga kikoi pa chu khulanga thot ding hilou ahi chu. Ilhoh u hi akile langa lhei lhei jeng ahi ta chu. Hia chu ipi mu thei uvem ti a chu. Henge 1000 la chun, 5000 na lona la, 500 pen. 500 chu hai te, 500 hahsa ta ahi jong le. Ipi hai. 300 beh, 300 jong ha. 100 jong umlou. 5000 Pathen in alosah a, amanun ijat a pe ama pam khat chun. Shabbat ni le agorot khat khat akheh a. Hilou ham. Ahat top hon chenga kheh uva chu chu hi beh beh. Soma khat nang pe nom lou ahi chu. Tamjo. Khuti hile, hitobang mihem ho chu, agamtheng chu, angailu a hung ahipoi tina ahi chu. Asubuh dinga hung ahi uve tina ahi chu. Hitobang mi chu itamna lam uva lamkai jouse jong boi gam ahi chu. Ihet ding. Kichah tan chi le an chu um hih uve ta. Aja nom lou tamtah um ding ana. Ahivang adih hi ahi chu. Mi mai vet ding hilou ahi chu. Pathen ihou teng le jang kei a chi ding kitah kigut ngai chu. Hia chu ipi mu uvam tile, Siddur bang chu ve uvin lang hileu chun. Ipi sei uvam Shacharit teng le. Birkat Shachar a. Hoitah ngai tang o. והערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך, Pakai ka Pathen u, na Torah thengtho a chu kakipeh theina ding kihong nei heng uvin lang, nei vang nei boh uvin lang, eiho het thei dingin. Ka kam uva nei koipeh uvin, ka kam u na mipi jouse kam a nei hetpeh uvin lang, chua thu chu Pathen thu, CNC chu ka kam jouse aheng in tilou, engineering ka kam jouse aheng in tilou ahi chu. Pathen thu pa chu na mipi, na nampi jouse kam a nei hetpeh uvin ti chu. ונהיה אנחנו keiho kahiuvin, וצאצאינו kason kachilhah teu, וצאצאינו kason kachilhah, sonte jouse u chu kabon uva, na min thenga kakikou uva, ולומדי תורתך, Torah kakidei soh keina ding uvin, vang nei boh uvin e tia hunga, jingkah Birkat Shachar asei a, asei chai chai le Torah jil ho deh le ma, Shacharit man da ta ta, tabang mi chu. Birkat Shachar Pathen phin lou dei chu. Jingkah hunga nang kiu hilou nason nachilhah, achilhah son peh ajo teng le. Ana mipi jouse Pathen thu a kidei dinga kisei ajo teng le. Torah jil jil na mei kha diu ti le. Shacharit aman ngai lou pi tabang mi chu. Ichi lai hi a delete phot ngai chu. Ichi lai taona pa hi. Pasut hi chu. Akat phot ngai chu. Ihung uva hon Pathen thu kichepna inei diu hilou pi chu. Achu, ipi mu uvam tile, kana sei jing a chu khulanga, tain phat inei thei behseh ta, achaina lang hin mano te ding katin hile, minute 10 lang ham inei uva. Ipu Yosef in, asopite in, ajoh u. Nasopi u kahi lou ham, ipau thakhat hilou ham ti jou nunga, suhgenthei ajoh tete u ahi chu. Abol tah tete nalai u ahi chu. Hello. Hichan a genthei athoh a. Kum chu jat ving veng, kum 10 kum 20 veng genthei athoh a hilou ham. Leng hung hita chu. Asopite hung mu. Angaidam e chu hilou ham. Eiho kihile. Ipi ham khat kibol mai thei chu ahivanga. Apon a ngaidam soh kei chu. Na, abon in kangaidam soh ta thil khat angaidam thei lou ahi chu. Hepa toh, Abba toh, kum 12 Torah kasim ding pa. Nei block uva, ka Torah jil ding kum 12, hepa kona, Abba kona Torah, ipu Jacob a kona Torah jil ding pa, nei kha tan ti u, kangaidam lou ding ahi chu. Pathen thu a mi kingaidam ngei lou ahi chu. Koi a kona kijil hi, ipu Yosef a kon ahi chu. Na Torah jil ding lai a block am, ngaidam phal lou ahi chu. Hichea chu mi kingaidam ngei lou. Ahi chu, na ngaidam le Pathen thu chu ima hita lou chu na mit vetna. Nim tina ahi chu. Pathen thu let dan chu sana dangka cho jou thei lou chu mitzvah khat na value ipi sei kha, Khazal in. Olam haba a chomcha khat, rega khat, chomcha khat, hinkho manpa chu, hilai leiset a olam haba a hinkho lum kei hinkho man sanga thupi joi tei chu. Hia chu, mitzvah khat na boldoh pa chu na loman ding chu nangin, ain lo ra cha min in amu poi tei chu. Na min in amu pha lou ahi chu. Ave tu, ahi a chu Pathen in, hilai leiset a loman pi dong la pe thei lou ahi chu. Mitzvah khat mei mei jong. Ale. Ipi ham, HaPe'ah, HaBikkurim, uGemilut Chasadim. Kol elu chu ho jouse. Mihing in abol ahile, ipi ham. Hilai leiset a ga neh ding. Olam haba keren, a percentage kholpi ding. Ahinla, Talmud Torah keneged kulam. Torah tilpa chu chu ho jouse sanga thupi jo ahi chu. Mi jouse mitzvah bol jouse sanga mi khat Torah tilpa chu thu len jo ahi chu. Thei vang. Hichena chu Torah tilpa len ahi a chu, alom ahi a chu mi ipu Yosef in ipi ham. Torah vang ka ngaidam lou, adang vang ka ngaidam e ti, ijat genthei thong ka ngaidam sa, ka Torah tilpa nei suhboipi pa vang ka ngaidam lou ding ti chu. Hia chu, ipu ipa teu, Rome te khanglai a, Arugei Hamalchut kiti um a mi 10. Rabbi lentah tah mi 10 hung thi u ahi chu. Hiche mi 10 athi jouse chu, koi jeh a hung thi u ham. Ipu ipa ten Yosef ajoh jeh uva, hiche pa chu tikkun semphatna dinga hung pengkon uva chu, ahung kisemphat u ahi chu. A chu, hiche va mi kingaidam thei lou ahi chu. Thil dang vang chu ngaidam thei chu, sum 1000 ilah peh ahi, na ngaidam thei chu. 2000, 10000, 100000 jong, tzadik nahile na ngaidam thei chu. Torah chu, tipa neocha kingaidam thei lou ahi chu. Asuri ahi chu. Ngaidam ngei lou ahi chu. Hia chu, ipi jildoh diu ham tile, hiche a kona chu. Torah jil a che ding, Ana kin kasei jing ahi chu. Koi jeh a gamtheng kahung lhun a koi jeh a hichan hi kajildoh thei ham. Inpui ho jeh ahi chu. Kaheimil ngailou pi chu. Akah lah a mingol ijat ham khat apeng ho jeh hi chu ahi chu. Hia chu ihet ding u chu. Ipi ham tile. Ipu Yosef chu ipi bola Egypt gam a Pathen in asol masat ham ti chu het ngai chu. Ahi chu Egypt gam kiti chu bohna la, bohna sang pen, bohna la, bohna len pen umna mun ahi jeh a chu. Hilai mun a chu thil sitra khra pa asulha ding le, aboh lang pa asulha ding le, atetlha ding a chu ama boh ading, ama tilou ading jou ding dang umlou chu. Hia chu ama gache a gasuhnem phot ahi chu. Asuhnem a achunga athu avai apoh jou phat na ipi ti cha sopite Pathen in ahin sol pan ahi chu, Pathen in achunga thil jouse gonsah ahile. Yosef sun le chilhah te tuichan chu hi ahile kin kasei jing ahi chu pen. Sabbath hung lhung ding, kutpi hung lhung ding, Chief Rabbi pa kom kache tang o. Hilai a Chief Rabbi jouse na rap teu kom kache tang o. Kiddush kichai chai le hung a, Yishimcha Elohim ki Ephraim ve ki Manasseh, Pathen in Ephraim le Manasseh bang phattheina boh hen atia. Keipi khatuna lah a kamu ho, chu ho tabang Manasseh ho khoi le, chate phatthei boh ngam umlou pi Manasseh le Ephraim bang ati jat um khu la. Chu ho tabang khu hi tile, alei a bilba thum lang ba ho bang imu le. Ahung nui le thum lang in alai na. Ana a ko a bilba ba lou, abil a, bil a ang khat lang oi lou ta, akichai chan a, be eng um nalai chu. Asam akeh khat tan, akeh khat hoi ti bang. Chu tabang ho chu, ahi ding le, kon achate ti cha te phatthei boh dom ding, ti cha um behseh chu le. Ti jat um ahi chu. Ahinla, ihet ding u chu, ipu Manasseh le Ephraim chu, Eretz Mamim, Gentile te gam a um uva, namtin uva, asopite jouse, adang jouse, Israel gam a ipu Jacob angsunga hung peng ngan, khanglen ngan ahi chu. Manasseh le Ephraim chu Gentile te lah a khanglen hung peng ahi jeh a chu. Apen hon vang a, a Juda hina, a Jew hina mansah lou a, aum lai tah chu, aloupi val jeh a chu, ipu Jacob in kachate khatvei la galut a um diu hite chu. Hung vahmang diu hite chu. Avahmang jou nung le Manasseh le Ephraim bang in ami hina u mah thah dan hite chu. Ichu bracha lentah ahi chu. Huti hile, mah thah lou hila gamtheng hung lhun tau chu. Agam hung lhun jou nung uva iti i um chan u i khel u. A chu, chain khat, hin chain kati, hin chain kati, hin la hoi tan e. Tzemach Tzedek, Tzedek Milubavitch in hitia asei chu. Ipi asei em tile. Thil chi thum jeh a ipu ipa te Egypt gam a kona lhatdoh a um hite chu. Akhatna apao u akhel lou. Anina amin u akhel lou, athumna avon u akhel lou hite chu. Hicheng jeh a chu Pathen in Egypt gam a kona ahin lhatdoh. Ahi chu pi nei 49 level of impurity pa, bohna 49 um ahi chu. A 50na chu ipi ham ti chu Chazal in asei chu. A 50na chu amin u akhel lou, apao u akhel lou, avon u akhel lou. Hiche pa chu 50na hite. Eiho la. I min u, Thangboi loi, Mangboi loi, ba Gouboi loi, dim ta chu hilou ham. Kikhel ta, pao la tua, shiur nei u hi, i khel u ta hila, Ivrit hi talou ahi chu. Pao kikhel ta, i von u la, Khamtang pou, Vaiphei pon pou, Gangte pon pou, hilou ham. Thangnang pou chu ho pou, nam pon ahi ti uva, talit le tefillin chu nam pon hi lam het pha talou pi uva. I va mang gam u ahi ta, ja khu ti le, bohna 50 tana hi lut u ahi ta chu. 50 tana lhun u ahi chu. He te ba. Hile, bohna 50 tana lhung a chu Tzemach Tzedek. Iti ahile Pathen in 49 tana pha, 50 pha ahile anung puidoh lou di dol ahi tan. Hia chu gangchel a Egypt a kona ahin puidoh ahin khuti hile. Tu kha ngai hong i min u kikhel gam ta, e ta mang gol bak loi um tau jeh lou ham. Hilou. Amin chom chom chi nei gam ta jong ho, phung min jong. Ajat jat um ta chu, ele. Hiche ho ita i min u kikhel ta, i von u kikhel ta, i pou kikhel. Hiti jong jong a chu iti Pathen in agam thenga Israel gam a einung pui ding ham ti chu. Ahithei e ti chu. Iti thei. Iti teng le, 49 chan kha 50 chan akhel le Pathen in apuidoh le. Torah kipe masanga chu 50 level akhel le kichai. Torah kipe jou a pat na chu Torah thahat jal a chu, 50 chungnunga, 50 val in jong kitang hao jong le Pathen in apuidoh ding ati chu, Torah thahat jal ahi chu. Khuti hile tu khanga, i hung uva Manipur a pat na, lamkai ho, natoh phat jal a, Pathen in achung uva bracha ape uva hilou. Aliyah langa mopo dinga chanvo ape uva. Chua kona chu mitzvah kona hong, agam theng hung Nof HaGalil a kisuhto uva. Hichan ilhun pau chu ipi jeh ham. Torah jal a bou Pathen in einung pui u hi ti het ngai chu. Thil dang jeh hilou ahi chu. Hia chu, hiti Torah jal a chu agam theng hung nung kei ti het ta hile, a Torah chu jadan het ngai chu. Ahinla, Anshei Bavli ho bah lou chu, Gemara in ipi sei. Anshei Bavlim tipshim. Babylon a cheng ho mingol nge nei ve te, ipi sei nei. Sefer Torah Akbom a pat na hung kipodoh teng le lhei uvin achop uve te chu. Ahinla, Talmid Chacham Torah a kideh Torah jil khat amu teng ule anoise uve te. Hiche chu ihi thim u ahi chu. Ahi thim hi atamjo hi ahi chu. Hoiya chu ipi jeh nem, a Torah jil pa chu ipi ham. Torah Shebichtav bou hilou, Torah Shebe'al Peh abona, asunga um chu Zohar, Mishnah, Gemara, Halachot, Yalkut Yosef, abona um ahi chu. Hiche chu jalou hela, pao theilou khat iti aja thei uva le iti, angol ahi ve ti ahi chu. Nachon Sefer Torah in kedusha nei chu, ja ding chu. Hiche naja banga chu hiche va kideh ho chu naja cheh ngai chu. Hiche nei thei teng le, miching hung hi diu ahi chu. Hiche nei ma uva chu, hiche Torah jil ho hung kavet vet na hile, Torah jil atam le boina atam e ti loi um kit nalai. Chule, Torah jil atam a boina atam nalai le, i Torah jil u atheng nai poi ti nai chu. Ipi jeh ham, Gemara, Talmidei Chachamim Marbim Shalom Ba'olam ti chu. Leiset a ipi ham, Talmid Chacham Torah jil atam chan a, chamna um ding ahi chu. Torah jil atam a, chamna um thei lou, i Torah jil u bulhing nai lou ahi chu. Kiham bol te kit ngai chu. Chu het ngai chu. Hia chu, Pathen vangphat boh uvin tin. A insung a Torah jil inei uva, chu nang le, chuvang seibe ding kanei a, jou le, min kha jou le na. Pathen vangphat boh uvin tin, a insung a Torah jil inei uva, Talmid Chacham inei uva, Tal Torah Mechayei Hametim ti banga Ben Ish Chai in. Torah daipi pan mihing athodoh ding banga chu, eiho jousen, ipu Manasseh hina chu, ichung uva hung kilah a. I sopiteu, Israeli jousen ive ven, ti Bnei Manasseh te hi mong mong e ti hung kilah na Pathen vangphat boh hen lang na. Ipu Yosef hi, inu Rachel hin, amaho thudihna pa chu nei veng u hen lang. Setna a kona iven doh uva, thilpha hung um a, i sopite jouse Manipur, Mizoram a um jouse, agam theng hung lhun uva na Pathen vangphat boh ta. Rabbi Hananya ben Akashya Amar, Ata Kadosh Baruch Hu, Le'olam Va'ad.